Daim nej tab tom saib no yog muaj ntsis, yog daim tiag tiag na. Daim no tsis yog daim ua si los, daim no yog daim tiag tiag lawm na. Nyob rau hauv no muaj tag nrho tej lus Hmoob kev ua neej ua neeg. Xws rau nej twb pom no yog ib co ntsiab lus tseem ceeb tshaj plaws, muaj txog li ntawm 1500 yam ntsiab lus nyob rau hauv ntawm Hmoob lub neej. Thaum koj play ces koj khiav raws txoj kab no, rau hnub kuv mam li qhia nej play os. Ces koj khiav raws los mus rau sab pem no, ces koj khiav mus rau sab tom no, rau yog sab xis tom no. Ces thaum koj khiav rau txog sab xis no lawm no ces yog tias muab hais rau peb ua neeg nyob nraum no taug kev ces yog ib qho ntawd yog 1 mais, xam tag nrho yog 4 mais. Muab piv txwv li ntawd, ces nws khiav no rov qab nce toj pem no. Ces txog pem no ces nws khiav los mus rau sab tom no. Ces txog qhov no ces nws los rau no ces nws yeej lawm. Ces rov qab los rau ntawm cov ntsiab lus no, no yog lub xeem ntawm 18 xeem no. Ces tej no yog tej ntsiab lus kev ua neej ua neeg, kev sib txib sib khais sib hu, kev ua liaj ua teb, kev cog qoob cog loo, kev xaws ris paj ntaub ris tsho, lus Hmoob ua neeg ua neej ua neeg thiab tej khoom vaj khoom tsev, khoom nrog rau tej cuab yeej cuab tam, lub cuab yim neej, qub txheej qub teg, tej tsoos ris tsoos tsho, tej tsoos maj tsoos ntuag, koom rau noob qoob noob loo noob tsiaj noob txhu, tej me tsev ntaus hlau ris dej ris taws, zom zeb tuav cos, tag nrho Hmoob lub neej nyob rau hauv. Xam tag nrho ze 3000 tawm cov ntsiab lus thiab tej yam khoom tseem ceeb nyob rau hauv. Ntawm qhov nej pom no yog tab tom tham hluas nkauj ntawm qhov tsev, ho qhov no yog tej kawm tej khib tej ub tej no, ho ntawm no yog thaj neeb tej, tej no yog nruas neeb, tej no yog tsev Hmoob. Ces tej nej pom no ces yog ntsiab lus kev ua neej ua neeg nyob rau hauv peb Hmoob sawv daws lub neej. Es txiv kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws, daim no yog ib daim game yuav muab coj los mus qhia cov me tub me nyuam lawv play. Qhov no yog nej tab tom pom no yog tso plig lub kauj vab. Ces yog me nyuam no play, lawv play ib hlis ib tsam ob peb xyoos los yog ob peb lub hlis xwb ces lawv twb yuav paub tau lus Hmoob meej meej tseeb tseeb. Ces nej tsis tas qhia lus Hmoob rau lawv, lawv kawm tau lus Hmoob lawm. Kuv pom tau tias qhov no yog qhov yuav los mus coj tau qhia me tub me nyuam, coj tau me tub me ntxhais lawv txim txiaj, rov qab paub peb Hmoob lus, paub peb Hmoob keeb kwm. No yog tus lau qaib dib, paub Hmoob tej tsoos ris tsoos tsho thiab paub lus Hmoob zoo zoo, paub lub cev saum taub hau ti nkaus ko taw, paub lub cev ntaj ntsug ko taw txog ntua saum lub yim hau, paub tias txoj plaub hau ti nkaus cev nqaij daim tawv ua kev ua neej ua neeg poj niam txiv neej. Nws muaj cov ntsiab lus ntawd yog li nram qab no. Cov no nej pom tej kab tej kab no lawm yog cov npe thiab cov ntsiab lus ntawd lawm. Nej leej twg pom cov ntsiab lus no tag nej yuav ceeb kuv siv lub caij lub nyoog ntau tau npaum li cas thiab ntev npaum li twg los sau. Nej tseem ceeb heev os niam txiv kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws. Muaj kam qhia leej tus tib neeg txog ntua tus tsiaj tus txhu, qhia tus tsiaj tus txhu txog ntua tus kab tus ntsaum, qhia tus kab tus ntsaum txog ntua tus qav tus nab tus tsuag, qhia tus qav tus nab tus tsuag txog ntua saum tauv huab ti nkaus hauv pem teb, lub ntuj ti nkaus hauv av, hauv av ti nkaus saum ntuj. Muaj tag tej ntsiab lus tseem ceeb nyob rau hauv no. Tej ntawm no yog tej zeb tej cos, tej txiv taub ntoo, me noob nplej noob qoob noob loo, qaim hli, me xauv me ncais me qhwv ntsej, me paj ntaub quas sev, Hmoob lub neej nyob rau hauv no tseem ceeb heev, me raj me ncas ntau yam ntau tsav thiab txhab nplej txhab pob kws. Qhov no thiaj yuav coj tau me nyuam Hmoob mloog lus thiab yuav qhia tau me nyuam Hmoob paub txog keeb kwm. Twb tsis hais Hmoob xwb, Amelikas pom lawv twb ntshaw, Amelikas pom lawv twb xav paub xav kawm hais tias tej yam no yog dab tsi. Lawv xav paub txog Hmoob lub neej thiab keeb kwm, xav paub txog tej khoom vaj khoom tsev thiab tej cuab yeej cuab tam hais tias yog dab tsi thiab siv li twg. Thaum nej pom qhov no tag, hu rau kuv los yog thov muab cev koom tes pab kuv. Kuv yog tus uas los mus tsim tau lub tswv yim los ua tau, tiam sis tus txuj thiab tej qub txeej qub teg, tej khoom vaj khoom tsev yog Hmoob li. Kuv tsuas yog tus los mus tsim tau thiab muab lub tswv yim coj los mus ua tau xwb. Tiam sis qhov tseem ceeb tshaj plaws thov hwm cov zoo niam zoo txiv, Peb cov ua niam ua txiv muaj nej yug peb, thiab muaj Yawm Saub yog tsim peb Hmoob ua lub neej, ua noob neej. Kuv thiaj li muaj lub tswv yim coj los mus create tau li no, coj los qhia me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv, coj me tub me ntxhais kom paub Hmoob lus Hmoob keeb kwm tsis ploj tsis pawv, lub neej los yav tom ntej tsis kawg tsis tag. Thiab daim nyias no nws tseem ceeb heev. Daim nyias no yog ib daim nyias tseem ceeb tshaj plaws, niam txiv kwv tij muaj neej tsa thiab thaum muaj caij nyoog sij hawm kuv mam muab tham kom ntau li ntau tau thiab kom sawv daws thooj tsib tog nrog. Tej no peb yuav tau tig rov qab los ua tswv tiag tiag, rov qab tig los ua tswv khaws peb qub txeej qub teg, rov qab tig los ua tswv khaws peb cuab yeej cuab tam, tig rov qab los khaws txoj koob txoj hmoov pib ntawm kev ua neej ua neeg thaum ntuj tsis teb raug. Niam txiv kwv tij muaj neej tsa, kuv coj nej los xyuas tso tseg li no xwb, muaj dab tsi hu rau kuv. Xov tooj ntawm kuv yog 651 442 6286, 442 6286. Kuv lub npe Tub Ci, xeem Xyooj. Ua tsaug.